Karbinglaw tamas council long kachari bom batum semi dam bom bang bom lapen raji semi nang chilar bom lo. Bonta nilip MSC konsensi ki porlapan angkang along pen hipa hidunai havar lipodang ti. Borlangso Borpung lapen Tarapung havar henlo. Labangso havar along to work hinu parpiga jokpensi hem konglong anta kaching nung thorkin ede joksi. Labangso havar along kaching thurs temi pa hidun hupason si nang mandel lo. Barla por hudlu potang ti kisukin e tumafan semi sikit silang jia pan sikit silang hem an kepon bom hudus temi to work hinu parpiga jokpensi. Jai pi ba pen charchong pon na kok ri tilu lapen ko pai ka lang nu atum bangki to wara benglong ach thika vedere tumta dupi kan lo lasi Borpung Tarapung lapen Borlangso havra ra tum pen semi to warang slampi vek nang jipusi karbelo tamas council atum phan semi patai patai chuning ri pon lo bon semi kedam tang ke si silong kachari bom atum an bangki labang su to war ka slampi pon che phan thangna ra siding pon pedalo bon semi karbelo tamas councilam non kachari bom mate non Kangni bom siam Dr. Taramrong hang pens Borlangso Borpung Tarapung havra ratung phan kisung ke boya buthak chini pa Messi labangso havra ratung phan sami kanghon ka jinsu ke ko jok pensi Karbelo tamas council siam Dr. Taramrong hang pen bori ponsi Northeast Special Infrastructure Scheme thi hekpen NEIDS Central Scheme pen tangka kuti pharo isira thokner ke ban panong pi ponsi non labangso atwar sami selam pi pon bomlo labangso atwar ke selam pon kon si ke tang tema ke chini pa media phan pusi Karbinglong Digital News Forum Central Committee biting atum pensmi kedam tang tharin phai kep arni ant to work salam bom adimalong on kamri sai kedeng bon Laso to work salam pipon thegapot rongasar pencheng lok rongarat tum pensmi Karbinglong tamas council siam Dr. Taramrong hang phan kachuru pajir pon Kadom aprangsi pini ladak Borlangso basa terona rong along nakahumri anius kidoan asar tum hansitami nilihin pen aprangsi kadom pipajirlo kadom lalo nili tipudun kangtung mate nili tum rong pen kachuni ridun kangtung kachurudun kangtung mangkalalo nili tum kedam tang ko anu ni dak nili tum kedo 50 suselo ladak kedo loksi dak kedo pen kisung min point kisung mangkalalo kisu ke kiun kacila our side mate kedam ke bang tovar actually bang kedam ke bang tovar jong sabi polote kisung bang ke athe lalo kisu kiun e kacilang dia phan nohok tabi niletu matro hasut ke non anta lason si jitong bomla niletum ke kubiras pen ko anma lajong si arnam kang hondan milote milo memete la si pupar kali taonte ninkani silong 100% pen 20% ke dam juima on anta do anikan pen ninkan ke si tame ke dam tang ilitum aricho mate doktor tuliram rong hang na ke humri pen alang li nilitum phanang ke cha mate rada phan nakaching hon pen la dagwang pen nilitum phan ke than alam sakti pitekan nili non kewang pen abangke la swatwara bangke nang selam pipo puka ningjia teng pen nilitum aphan pinian ke nang litum sitame theglong lo manilitum sitame ningarong la sikai kita rong asor tum sitame la hoitu arnika prega bangke sai chuklem po sitame arnika preg la brustiar ni bangke iningkarong ke do jone si la to waralong pon anu ni chilang don po ini siparong asana lasi prangsia bangke nilitum asar doktor tuliram hang aphan nili hin mate nilita hin tan akiro athe kiro thepik lapen ako isia kiro kang to mangalalo athe laso atwara Borlangso ringma so mesen lo aprang langdam pulote itum kidosung pik lada kiso ke unai penceng lok mo bari khalo pulote lada langthe langpleng po ke dam ke bang sung pik lapen ke lada chitiming phata do
ke dam ke bang ka sung pik habit haram sai de dam thai be do thai be lapu sitame non ladak claim bom tovar ke me ulo non joy pik lo nitum lapnya prang kisung ke hala dolong ka be pena join sinitum ha thoi ke dam aing ti birik saduma ke nam dam pusitame itum damun e hadak sangkok nang nini thom la son sangkok parahara chit damun e thoili mun e hadak donang kokiti lapu tame non la so to war bonadu penge la joy bomlo la penge la dolong sitame non mage or ilang sita ke or pu pusar julong lo asi aprang pen pulote nonge nitum kido ke joy muchot mane joy u la son sinitum theglong lo la sinitum inglong rat sitame nitum ningarong pe si do bom la nilihin pen suri hakardong pilo alang le hija sartulam rong hang pen joksi alang le ke chichak ting pen labang so government long alang le li tum phan kang jinso kang hon pen alam chot kali akam pe sini tum phana ke claim pi no posit itum hil sira ho pen itum suri hakardong pilo an parda itum mla dr numol momin alang pasitame akiro pilo ang parge akinang sonil tum pubito rongpi alang li ladak local emisi alang li parge nitum dode sangsiani bang stami nitum long si ladak labang so tubar chun nangji inglong area kidugisun ki jog bando nai pusi ki claim pi porsi tim karbyang long kadu wai paniliti inglong arat hoi pensi kiro pilo nervok dolo setame non ma data pi pelang lasi non ke cingki long setame along pen kedo along pen avila son dolang ke data bang avila posi da kedo ke siksa ke lalo cingki bang ke cingki long setame la ke break व्यवस्था bang avila lasi la dan non ke claim bom to war ke claim bom atum setame kai mata ning bang setame nitum phan pulo da je sartum phan cingki pira la so data banang lo sunde messenger the nitum kai masi data ke nang sodo computer solai nang kok lasi laso bang hibusan nang pi claim pi sonte mi pg pusi ke tuning re lang tum pen tadu lasi nitum bekheko kalbra rong rat mate ke tum phan tuning re bang ke la network ahin setame nitum phan sufficient nang pi sonte messenger